Urian itu hatta Udul Maham. Mewakili Parhalado HKBP Bandung Barat di pasaat Hamima selamat hari Minggu ma dihita saluhutna suang songonima di damang nang dainang haanggi pinaribut
namar pungu hita di bagas joro ni tuhat taon, suang songoninang ditongani bagas tabe, bagas pertangyangan mai, bagas pamujiu di tuhatta, marsangap magwar di tuhatta di parminggota sadarion, alani tapauduk maruhatta, masuk mahita tapuji matuhatta marite ede nomor 10 sada ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia na tumuk palangit dohot tanaon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na baru tubui, disusun na dinggan na somangasi, asalam gadda hamu marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani, puji hamu ma debata hagugutai, walaupun hamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata parasi rohan na sumurung, didok hatamdo, ikon manaon hami, jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon, say parrohai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami di haporsiaon nature, asa tongtong makirim di haheheon, dohot di hasangapon sugut, silehononmu tuakan naporsea diho. Amen. Di leho Tuhan
debata imana dienet sian surat na ditongos ni Apostel Paulus tuhuria Rom biddu 12 ayat 10 dohot ayat 10 sada takasma tapai hutihut. Ingot hamuma holong ni roha sama dengan Kristen marsi juluanan mahamu marsi pasangapun unang sumurut ringgas ni rohamuna partod dinagir-gir mahamu oloi hamuma Tuhani ido sahatna rap mangido gogo mahita tuadopan ni debata lao mangulahon naho bartu patik nai ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon naho bartu patikmi. Amin. Poti madu satana gudangi diadopan ni debata martangyang mahita ali debata nami nama rasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Yesus Kristus manang piga hali hami rotu julum uhilala hami koddo asini roham disalgut kami halapan dosa alani ido ubain nahu paseret kami diri nami sadarion di julum jalahu parhatopot kami tung najut-jut do kami manipil sian akka dalanmu nabadia songon biru-biru nalilu sayunang pabadi kami sian julum alani dosa nami aidang dihalomohon roham hamatean ni akka pardosa alai hamu baun ni roha do lomo ni roham asa mangulu sesa masaluhut na hagiduhon nami dohot pangalausin nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot maasini roham di hami marhite-hite panidangion dohot hagugoon nitod di purbadia asa tarapul situtu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat kami marpangalaho bain hasangapon di guarmu nabadiai. Amin.
Tabigima hata baga-baga di debata taringot tu hasesaan ni dusakta musat peak kaduluk jalahu mutal akarobean alai anggo parasi ni rohaku naso tupa musat sian ho jalapadan ni hadameoku naso tupa humordit ninna jahuba siasiho hasangapon madi debata nari gijang. Amin. epistel di Minggutta sadarion iman dienet sian buku poda biddu 10 pitu ayat 10 pitu sahat tu ayat 20 tajahama marsika sorin manang ise na tong marholong ni roha ima ale-ale alai tertuluk di hagukutan pe ikondongan situtu Julma naburak rohado manang ise nagirgir martopak tangan laung makakung dongan makaholongi dosa do manang ise na makaholongi pargulutan halak na patipo pituna mangalului hamagoan dan tagamon dapotan tua manang ise nagirgir maroha jala halak pardila gete-gete madaku bagasan jera ido sahatna martua mana tumangihon hatani lebata jala naupiopsa. Amin. Tuhan Yesus
tidakon ni dongan sapor siauta di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahoba ido amap pergugu na suatu dosan natu mo palangit dotan au porsea di Yesus Kristus anak mi debata jahoba nasa sadai iman na tinubuon di si Maria nagabe-gabean sianton di Purbadia adorang suharuba ido tuhata natu maun na bernit di panguhumon di Silatus nama tetarpajal doibana di hau pinarsilang na tuat tuban waturu namulak mangun di hari patuluhon nama naik tu surga lauhundul tu siamun ni debata jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tukanaon manguhumi halak na mangulu dor namate au porsea ditun di Purbadia jala adong sada huria na badia huria hakupan ni halak Kristen dohot di asesan dohot di hatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak na umate dohot di hanguluan na sorasuda amin. Shalom. Sepatak kasot titing di minggu tasadarion minggu kuasi do modernity tanggal 11 April 2021. Poin pertama halaman 3 pertanyaan web live streaming di hari Kamis tanggal 15 April 2021 patopaon nihuriat tado pertanyaan web live streaming nah nihobasan ni wek opat nama ringanan di gereja HKBP Bandung Barat masuk pukul 10.06 wib retama hita saluhut na ruas ni huria na sian wek opat madahoti pertanyaan jala tu akan aboy tikina boydo pasido ro tu pertanyaan laos pinangidohom na tu hita saluhut na ruas ni huriata asa totong na tayhuton pertanyaan ini dibagasta jalan nama jabui pertanyaan ini unang pola dipatu pamasebanganon poin paupaton surat sejahun sian kantor pusat HKBP dung sidung majah sebatak kasat titing dengan kebaktian di jamaan non surat naro sian kantor pusat HKBP taringot tutona konferensi perempuan HKBP. Poin palimahon pemutahiran database diberitahukan kepada jemaat HKBP Bandung Barat bahwa majelis Sintua Wek akan mengunjungi rumah jemaat untuk mendata ulang kembali jumlah jemaat HKBP Bandung Barat dengan membawa surat dari pendeta resort serta membawa formulir surat pernyataan untuk diisi. Adapun tujuan kunjungan tersebut yaitu tujuannya supaya tertib administrasi dan mengetahui jumlah anggota jemaat HKBP Bandung Barat yang lebih akurat. Poin ke-6 gerakan Rp1.000 dana pensiun HKBP. Domut surat soso-soso niopwi eporus HKBP. Taringot tu dana pensiun HKBP ima asa ukap rohatta sude ruas ni huria lao manupahi marhite gerakan Rp1.000 per hari anggiat boy tulus jala sikop perture ni dana pensiuni laos di patu pahuria do di jolo ni pitu poti bahan panupahian tu dana pensiuni. Poin nomor 14 penelitian praktek lapangan mahasiswa. Bagi mahasiswa akan melaksanakan peneliti praktek lapangan di gereja HKBP Bandung Barat, dimohon sebelumnya supaya memenuhi persyaratan di bawah ini, yaitu
membawa surat pengantar dari universitas dan dosen pembimbingnya, membawa surat pengantar dari majelis atau sintua weknya. Poin ke-16, webinar PPD HKBP Distrik 18 Jabarten DIY. Hari Rabu tanggal 14 April 2021 pukul 14 sampai dengan 17 WIB. Distrik 18 Jabarten DIY akan melaksanakan kegiatan pemberdayaan melalui webinar PPD dari distrik dengan judul Perempuan Tangguh di Era Industri yang dipimpin oleh Preses HKBP Distrik 18 Jabarten DIY bertempat di Gereja HKBP Reformanda. Masing-masing orang utusan tiap resort. Dikarenakan masih dalam situasi pandemi COVID-19, demi menjaga protokol kesehatan, acara tersebut dilaksanakan semi virtual. Oleh karena itu, kepada perempuan dimulai dari remaja, pemuda dan kaum ibu agar dapat mengikuti pemberdayaan tersebut secara Zoom di gereja ini. Anodung sidung majahatiting adong do penayangan video tentang pemberdayaan perempuan melalui webinar PPD. Poin nomor 10 sia, himbauan bagian F, anggota jemaat yang diberkati istri menikah di luar Bandung agar melegalisir surat akte kawinnya di gereja di mana diberkati. Bagian G, terkait mengenai surat pengembelaan dari Opu Eporus HKBP dan surat prokes dari HKBP Distrik 18 Jabarten DIY, yaitu mengenai kondisi saat ini tentang kesiagaan gereja dalam menghadapi teror. Melalui surat tersebut, seluruh jemaat yang mengikuti ibadah agar tetap menjaga prokes dan saling mengawasi, memperhatikan dalam kegiatan ibadah tersebut. Poin ke-21, selamat ulang tahun. Sudah perhala dodo ruas ni HKBP Bandung Barat Pasahaton. Selamat ulang tahun, tunama ulang tahun di bagasan mingguan, mamuka sian hari Minggu sadarion tanggal 10 sada April, satu tanggal 10 itu April 2021. Saya di pasu-pasu tuhat tamana sida nama ulang tahun ini di bagasan hahi pason, huhu dilihat tuhat tatu nasida gajang ni umur. Setiap hari Jumat dan seterusnya, gereja akan melaksanakan ibadah syukuran bagi warga jemaat HKBP Bandung Barat, baik yang berulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan, mulai dari tanggal 4 April sampai dengan 10 April 2021. Ibadah tersebut dilaksanakan di gereja ini masuk pukul 17 WIB. Huria Kristen Batak Protestan PA Raja Tarutung 7 April 2021. Hal Tona Konferensi Perempuan HKBP 2021 mendapatkan pinarsangapan sudah ruas ni HKBP dengan perantaraan pendeta resort di Inganan Nabi. Tona Konferensi Perempuan HKBP 2021 Gedung Raja Pontas Lumbat Tebing PA Raja Tarutung 24 sampai 25 Maret 2021. Asini rohama dihamu dot dami nasihat debata ama dot anakna Tuhan Yesus Kristus dot to diperbadia amin. Tamas itu tu pasahatot tamauliate do puji-pujian tu Tuhan ta debata ala denggad do mardalan konferensi perempuan HKBP 2021 dipatuba secara semi virtual maringanan di Gedung Raja Pontas Lumbat Tebing, kantor pusat HKBP PA Raja Tarutung. Nidohotan ni akka peserta secara fisik ima akka utusan sian distrik 2 Silindung dohot distrik 16 Hubak Habisaran
jala dibanari peserta sian 30 distrik madhoti secara virtual marhite aplikasi Zoom. Ala tongod di bagasan pertikian pandemi COVID-19, konferensi perempuan HKBP 2021 di Patupa nama Zahamaton protokol kesehatan nidohotan ni 362 halak sian 370 halak na digokon laho madhotisa. Konferension di Patupa sinundangan ni tema ahu do mamilitamu jala hupadiri hamu asalaho mahamu marparbue jala asamian parbue munai Yohanes 15:16 dohot subtema peran transformatif perempuan HKBP marhite pakubasion di tengah-tengah Huria. Konferensi perempuan HKBP 2021 dibuka Evorus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar uhud pasahatan ceramah tema marhite ceramai Evorus pasahatan tujuan di konferension ima marukilhon akka isu na niadopan di perempuan isarana kekerasan dalam rumah tangga atau KDRT, perdagangan manusia, human trafficking, hapugoson, hahipason, pangajarian, sistem ekonomi na berkeadilan dalam dalatu hapartogion manang kepemimpinan, ketidakadilan gender dot akar rumang ni penguluan na so Jepang dobe hadosan. Suang-songani nang persidohoton ni apa perempuan laho pahisaton masyarakat na inklusif. Tahun konferensi perempuan na di Patupa di tahun pemberdayaan HKBP marhite aka ceramah dohot aka pada pakatayon na Jepang di bagasan na ima songon na mangihuton. Sada konferensi perempuan HKBP maparukilhon aka isu na niadopan ni aka perempuan isarana kekerasan dalam rumah tangga, ketidakadilan gender, dohot hinariko ni hadongon ni perempuan gabe uluan manang pertogi di ragam ni bidang pakubasion. Nomor 2, ulaun pemberdayaan tu aka perempuan HKBP di Sudet Tirket Sian Huria Resort Distrik Dohot Hatopan nungatung masyarikot di Patupa lau patauhon aka perempuan asalam togu partodionna lam tuhisakna wawasan berpikir songoni nang tu tabana keterampilan dohot kreativitas di era digitalon asa Jepang peranan transformatif ni perempuan di aka pakubasion di Huria dohot masyarakat dapat uluhon pemberdayaan tu perhobas perempuan HKBP ima akapadita diakones bibil pro do guru Huria laho pahisaton parbinotoan teologi dohot hatawon makubasi jala asa unang mengadopi diskriminasi di bagasan pakubasion na di HKBP napaupaton patupahon badan hukum tu konferensi perempuan HKBP lau madungdung akaulaun pemberdayaan perempuan HKBP di Sude Distrik marhite badan hukumon konferensi perempuan marhatawon mengadopi akka hamaulon na diadopan ni akka perempuan jala patupahon jaringan dalam masyurupan tu akka lembaga pamareta lembaga perlindungan hak asasi manusia Komnas Perempuan, Komnas Anak, dot lembaga na maragami di negarata do di duru ni negarata. Napalimaon, perempuan HKBP pasidohot patupahon do pagumoson aka usaha lau pahisaton dalan ni aka perempuan lau madudung perbinotoan ahipason do sistem ekonomi na marhatigoran marhadosan jalan makapkam saluhut halak
Napaunapon perempuan HKBP ikon patuduhon hapertugion na kreatif inovatif jala pasadahon sian inganan na mekmet sahatu inganan na bidang di Huria Resort Distrik Dohot Hatopan. Napapituhon perempuan HKBP pasidoho di bagasan akaulaon pangaramoti haulion ni Portibion asa unang pasidohot menegay Portibion alagabe si pangaramoti Portibi ma marhite akaulaon si ganupari isarana marhite pola panguluon na marhahiyason majagahon hayason di sude inganan ringgas manuan jala mangaramoti akaswaswanan. Napauluhon perempuan HKBP pasidohot di bagasan gerakan Rp1.000 lau mangrupi paluahon dana pensiun HKBP sian hamaolon jala marsitutu mangulahosa sian tirket ni Huria Resort Distrik Dohot Hatopan. Tahalas sedo pasidohoton ni apa toko-toko perempuan ni negara tahun na mangalehon hata huhuasi di konferensi perempuanon ima inang Dr. Anda Devi Panjaitan Borus Simatupang suang songoni muse ceramah sian Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Ibu Igusti Ayu Bintang Puspayoga na pasidohot mengotivasi akka perempuan asa pasidohot di akaulau di tengah-tengah ni Huria dohot masyarakat. Marhita konferensi perempuan HKBP 2021 tafili do pengurus konferensi perempuan HKBP periode 2020 sampai 2024 ima ketua umum inang EV Dr. Anda Anita Gisel Lubis MBA MA dohot sekretaris umum inang Dr. Anda Lisbeth Melau Rapdot akka koordinator bidang tatangyak koma akka pengurus naib baru terpilih asa di patau tuhata nasida lau makubasi dot patauhon akka perempuan HKBP songoni mahu pasahat tami tona konferensi perempuan HKBP 2021 nang merdalan di bagasan dame dohok las niroha saya di pasu-pasu jala deramoti tuhatama akka perempuan ni HKBP lau patupahon ulaun persauran panidangion do pakobasion di Huria dohot masyarakat di bangsota bahen sangat digor nito hata tabe mardongan tangyang Huria Kristen Batak Protestan opu eperus Dr. Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar songoni masih patak kasat titing di mingguta sadarion mulai tuna horas. Perubahan di masa pandemik ini telah mengakibatkan perubahan di dalam tatanan masyarakat. Di antaranya perubahan di dalam tatanan keluarga, tatanan berelasi, bekerja maupun melayani. Siapakah yang mampu bertahan dan bangkit melewati masa-masa sulit ini? Yaitu mereka yang mengandalkan Tuhan, mereka yang mampu menyesuaikan diri, mereka yang terus-menerus meningkatkan bakat, talenta, kompetensi, dan juga membina relasi dengan orang lain. Kehadiran perempuan sebagai penolong yang sepadan bagi suami, bagi keluarga, dan mitra di dalam pekerjaan dan pelayanan merupakan anugerah Tuhan yang luar biasa yang terus-menerus harus kita tingkatkan peran sertanya. Untuk mengulas hal ini, mari hadirilah webinar motivasi pemberdayaan perempuan HKBP Distrik 18 Jabar Teknik pada hari Rabu tanggal 14 April 2021 pukul 14.00 WIB bersama saya Perlindungan Marpaung Motivator. Kita akan mengulas, kita akan membahas bagaimana perempuan tangguh di era perubahan dari sisi etika, psikologi, profesional maupun teologis. Mari bersama-sama, sampai jumpa. Mau lihat ya? Shalom. Horas.
Peti Mahitas yang peti nomor 720 Puhut Papung Pilihan. Dami di debatana sumurung sian saluhuk naroha imana mangaramoti ate-ate dohok pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hatani debatana gabe jamita di minggu kuasi mode geniti natar surat di ulau ni apostel di bidu 4 ayat 32 sahat rodi ayat 37. Songonon ma dirok di bagasanna hama kamanginang saluhuk na tanah pungurison jala tapayutut ma diganup rohat tabi. Alai saroha sauluado akana porsea nasa pungwani jalada ngadong nanggosada sianak kapararongan nama dok hapujungan na hartanai hato padui saluhutna dietong. Jadi marhagogon situtu maaka aposteli maka tidak kon haheheo ni Tuhan Yesusi
jala tung lomo situ tudo rohani halak mida sude nasida. Aida ngadong manangis nasida hurangan. Ai ia adok pesian nasida parhauma manang parjabu digadisi lui dungi dibuan matu horni nagi nadisnai dipiakon mai tujolonia ka apostel dungi disagihon nasida mai tuaka nahurangan. Jadi adong masa halak lepi sian pulo Kipros ima si Joseph naginuarnya ka apostel si Barnabas madok anak ni pangapulon digadis ma hauma gulatna dibuan ma hepengi laos dipiakkon ma tujolo ni akka aposteli ido sahak diturpuhi hamakana hinaholongan di bagasan gowar nitu hatta Yesus Kristus di akka ulauta songon halak batak asatung reta dengan ikon adongdo ima pamikirion manang naik lopok tu bagasan rohatta laho patupa ulauni iko saroha molonunga saroha pasti do sauluan jala di bagasan na sauluani gabi adong ma tubuh rohana sapak kilalaan laos disima parbue nama ceuli ditongani ulaun pasti do mardala doho denggan kebersamaan, kepedulian, sehati sepikir, itulah di jemaat mula-mula dengan konsep mereka ketika Kristus bangkit dari antara orang mati dan turunnya Roh Kudus, di sana semakin semangat orang yang mengikut Kristus, sehati sepikir, kebersamaan, kepedulian, dan terlebih mereka takut akan Tuhan. Molonu ngasaroha sapikiran jala sauluan lumobi pajongjong narikok ditongani hahebangon ni baritana uli sudido bui mardalan dohok denggan tongani huriah HKBP Bandung Baratope aidak pitor tipakra bagas coro di sonwai pitor lantai sekian jolo madasor jo marpungu-pungu co piga-piga halak kitai habisi saroha sapikira sauluan pajongjong huriah bah mungkin paling 10 halak nggak hebat sahat 25 halak namar pungu-pungu colo martahi nauli pajongjong bagas joro ada dak pitor tipak adong hepengi gok asa bui jongjong dau saroha sapikiran sauluan ido unok ni punguan ditongani huriah jadi dak kola di ulau ni habatahon tau alai lumowi ditongani huriah mardala dohot dengkan ture dohot dengkan akka ulaun pakobasion lamanger bang ma torop ni ruas pe nga lumayan maribu hita ribu kakado dah dang jiwa nani uci disi imasian hamek metinil do ala saroha sauluan gabe labbalga molonu ngasahat tu labbalga bohado memupuk kesatuan manang nasahati sepikiri saroha dohok sauluan
Oma nama ceriko di tongani nguluta di obason songon halak kristek kita. Jala di dok nakki disi ima molo tungadok pe pararongan dang artana hapucungan nainin. Alai gabe hato padoi dieto. Hatopan milik bersama. Jujur do sipata di tonga-tonga ni hita walarong tetangga atar songon na meningkat ulur sipata nyinyirate hatan waing tersedia pitor inna hita do itor hita do macokal halakal maju hita na macokal ikolas rohatta tetanggatta mamora ikolas rohata mah ngamar mobil tetanggaku bah mau lihat tema di Tuhan iko dido unang pitor tabuat sedia hepengi halakat do mamorah hita macok kali hita mangetong-etong ugasanna daktu silaona alai kolas rohata dilabukta hadong paradongan mulu ngadong mar mobil tarsongon na jam 3 pagi misalna satabi hacik subiyon ni yanakon manang nahita ngawu yatong mangurupi hati mabuat tu rumah sakit tang masuk angin be dak tabacik subiyon at tarsongoni magobaran ditongani ngulut taon lama dong didongatta ilabukta lamlasma rohatta alai dia kanadeba bapi tersahat do akahata naso fisik ate alai marpisikan hatai tabba mobil nidongan balamu moho pateteta labalga tipi nidongan tipi smart don wangi ya na terbui masuk internet tu si mar YouTube balga-balga madida teh dok namaredde tong mohop ati-ateta disod diuji songon akana porsia ditu hatta marulupuluk matodit tasasitong molo adong paradongan songon inang ditongani huria siar rohana sauluan nakisaroha to emak anggo hepengi nasinari dui ikonido di rohatta hamaka amanginang marhitelam semangat ma'alangadong saroha sauluan semangat matutu marhagu konstitutu ma'aka apostoli maka tidak kon haheon ni Yesus kebersamaan jemaat mula-mula demikian duk sidung nasida marminggu marpungu makan bersama marsibuan akka tugu nabedo alai sahat habis di parpunguani marsagibe manasida jadi adong nama buan ikan asin alai dapok dotong mangalang jaga landoni siadongan datung gabe lopan nai yalang daw alai marsiaturat donasida jadi sadahuria hama kamanginang 20 sia kakado nasida aleng adong padi tadi si tar lumayan dinasti padi tahun memang mas 10 tahun alai di 20 sia kakao mah pagaran sermonari Selasa nah rodo padita resok tusibah pitoradong do buah-buah jala siganup adong ulaon manang naharoroni tamu tuhuriai marsibuan iddahan nabi do ruas marsibuan lopan nabi do ruas marsibuan akka nabui ma iboni bana adong holan nama buat tolor na irubus 10 bisi adong nama buan rendang jengkolate dohok pote
adong nama buan ikan teri, adong nama buan ikan asin, adong nama buan sayur daun ubi na ditubu, adong nama buan ima sayur na holani bulgak songoni rubus songoni. Semuanya diletakkan di atas meja sesudah habis kebaktian. 20 sia kakak udah sih. Kebersamaan ini jelas di sini. Sidung minggu kita tinggal dusudi dengan orang namulak. Saroha sauluan. Atar lumayan do tarsongonom mabalgani garizan waeng naing ipa turena sida. Alayala ya jemaahnya 29 kakak atar salantai mah dibain. Ada ngadong tempat ruang perpustakaan do aka ruang tamu ibai di garise. Artinya modal dasar saroha sauluan margogoma huriai ruasi manupahi aka ulau. Ido di jemaat mula-mula natakas taida molo dihita dope takas dui holan ro padita ninna wah tok songoni adong nama buan ima tuak ate terlalu ngabuat tuak nih do songoni do nang adong nama buan susuni horbo habis parminggon makan bersama. Jadi ditiki namangan itu tarida akka dia ma itu halak bata ate tiki manga do marnonangi disima adong akka program dohot akka ulaun si pariahat tujuan nyari kebersamaan modal dasar semakin berkembang Injil hama kamanginang laos imanang takas tarida di bagas satur pohon marsi haholongan ruas di huliay ido ubana dok akan nama lo tingkat kasih diukur dengan tingkat memberi. Edwin Lewis Cole nama dokon tingkat kasih diukur dengan tingkat memberi. Holong rohatta di tu hatta holong rohatta di tongani huriai adong parbuwe nama cayuli disi ima pabua holong ni rohatta songo padok ni Edwin Lewis Cole tingkat kasih diukur dengan tingkat memberi. Jala anai prengpe madok konate tidak ada seorang pun yang menjadi miskin karena memberi. Tidak ada seorang pun yang menjadi miskin karena memberi. Dan itu dilakukan seperti dalam nats ini adalah si Barnabas yang dikatakan rasul, si Yusuf yang dari Siprus menjual ladangnya dan memberikannya semua ke depan kaki rasul. Parbue nama cai ulidui ditongani pakubasion tuhahe bangun ni harajau ni mata. Jadi sama seperti si Yusuf atau yang disebut Barnabas, pangapulion penghiburan artinya nama tersebut dia adalah sebagai anggota gereja di Yerusalem. Alai tinggalna di Siprus ala anak ni Malindo ibana songon nadi diturpukinakin jala mangiton si Lukas nama nurat ulauna apostelon bahwa Barnabas itu adalah orang yang baik, orang yang dipenuhi dengan Roh Kudus, orang yang betul-betul hidup di dalam iman. Dia orang yang bermurah hati, dia adalah pemilik rohani yang bijak, dan juga pemikirannya selalu berdampak positif. Itulah pribadi Yusuf
atau yang disebut Barnabas dari Siprus. Dan kehidupannya di hati haibana ma takas dinasi Saulus martobat gabi Paulus lalu si Barnabas do patadda hotu akka rasul hati hai nyoma nga martobat bebana ngamu ba berohana nga gabi si tok Kristus ibana marsijakonan mahita ima pabahenan ni si Yusuf sian si Barnabason sian si Pruson patadahot wakka apostel. Jadi peran Barnabas jelas membawa Paulus ke depan rasul bahwa dia betul-betul sudah bertobat. Jala takas nonang hadirion ni si Barnabas orang-orang yang non Yahudi menjadi Kristen, betul-betul dia berikan semangat dan dia menerima dengan lapang dada. Jadi isenagabi setok Kristus manang nasya dia pei pitor dijakon si Barnabasot bohama asa barita nauli haheyon ni Kristusi dohot hamonangon di Kristus dijakon akka di luar ni Yahudi hati hai. Jadi peran Barnabas sangat besar di tengah perkembangan Injil. Hama kamanginang laos diuji tu hita di tikyon. Adong namarani nuaing manggadis jabuna manang haumagulatna ipasa turia da pitor parjolo do marungut-ungut. Tapi Barnabas di sini karena dia hidup di dalam iman itu, dia betul-betul punya semangat. Marsitutu masudi ruasi margogo laho patu pahon nadinggan. Ada gereja hanya 400 jemaatnya, 400 jiwa dan 400 kakak. Di Chiang Mai di Siam caritani Dr. Hook makin kian doon di surat di buku jemaat itu adalah jemaat yang suka memberi, jemaat yang bersedia tetap memberikan perpuluhannya jadi terus doh mardalan. Program ni huriai takas do bohama aka jol manasobui do pesahat barita nauli atau karena keadaan terbatas tidak bisa ada hubungan langsung badi jonasida do dua keluarga misionaris asabui menjangkau ibarat coy nasida dungimu se ima di jemaati macelas rohana sida di bagasan saroha sapikiran semangat menjalankan program di tengah gereja mereka. Jadi dua keluarga di paborhat misionaris asalam tu hebang ngabarita nauli semangat memberi sangat luar biasa karena mereka sudah merasa sentuhan kasih Kristus dan berkat Allah bagi mereka. Hama kamanginang jemaat yang 400 tadi adalah semua jemaatnya yang berpenyakit kusta. Ngapuruon manangna ngapenyakit lepra, tetapi mampu mereka menyatakan kasih Tuhan ada bagi kami, kasih Kristus ada bagi kami. Dia na adong dinasida semangat untuk mengembangkan berita Injil. Jadi ada 400 jemaat dan itu menjadi anggota jemaat gereja tersebut di Chiang Mai, Siam. 400 itu anggotanya semua berpenyakit kusta. Kita sipata ruas sehat doi babah.
adong ko paso-paso alay nasingai ya tidak peduli. HP di nasida kepedulian tadi dang nasida bepikiri alay bohado holong ni Kristus saha tuakka na asing ubay na semangat nasida pabor hatton dua keluarga misionaris ibarat joy nasida ijo nasida misionaris supaya Injil Kristus berkembang dan juga mau menerima kepada daerah yang tidak terjangkau oleh Injil. Hama kamanginang idoko baran nadirok ni Dr. Huki bahwa mereka sehati sepikir semangat untuk membawa sukacita ke tempat yang lain, sementara mereka berkekurangan, berpenyakit yang disingkirkan oleh masyarakat. Mulai dong penyakit kusta, apalagi anak Yahudi. Pitor mardala doi agenda pananomo nate. Songon agenda ni perbedaan ni pabua nang mate do nasida. Imamulo penyakit purwate karena itu kutukanin. Alai ima sauna di gereja siang Mei siami takas mabuan sada lastiroha di tonga-tonga ni ngolu nasida kasih Kristus, penyelamatan Kristus dirasakan mereka. Hama kamanginang marhite camita di bagasan minggu kuasi mode geneti songon poso-poso nai baru tubuh nawasan disusu natama ido lapatan ni kuasi mode geniti ade seperti bayi butuh makanan yang murni yaitu susu, memberi parsigatungan ni poso-poso tu natorasna poso-poso ipe makirim ima diasupan na macai uli macai denggan pos ni rohani poso-poso tu natorasna dia kebutuhan. Jadi di minggu kuasi mode giniti bagaimana kita menggantungkan kehidupan kita kepada kasih Allah itu yang memberikan berkatnya kepada kita. Makna poso-poso nai barutu parsauran tidak danak macetabu si sajomi namar miami ulur sipata tulu hali marbada alai di bagasa si sajomi tonggo mardumu nasida suguk nai muse pajupang dang dingok be parbadaun nai ya ketulusannya ketergantungan juga kepada Tuhan itu yang perlu. Jadi dang di artatai sinadongatai ngulut tahama kamanginang tidak. Tapi karena Allah yang memberikan sarupa dosongon orang tua maradopon poso-poso ni ibadah. Ngabui bayak konak kaina. Ia jam 10 sadabor ngit petonuon ipature. Jam 2 borngit pe ipature, jam 4 subuh pe tonggo ipature. Imataida holat tono asing do pe ima molosongon narong gilu-gilu di daging nga madang mudo be sa borngini hola mama pature-turehon ya. Lapatan narisi ketergantungan hidup kita kepada Tuhan. Dada alani sinadongatai gabi tusihit hadiriot talau. Ya lu hudokos songon pribadi jod semulerate ya. Bahwa dia suka memberi. Terus do dakolan na mangalehon ibana, alai do na melayani. Dakolan na dohok melayani, alai laho pauliulihon ima parsauran ni aka anak yatim piatu di perang dunia kedua. Beribuan orang anak yatim piatu ipature ibana.
jalasian hadirion na betul-betul rohana makobasi melayani disima adong didok ibana. Memberi itu berarti kehidupan. Jadi dosongon ina pauliulihon poso-poso ilehon rohana berarti membawa kehidupan kepada anggoi pasobu dosongoni ba gadap dudak dana kira kan. Memberi itu membawa kehidupan. Itu moto George Muller. Di natalehon adok kanguluad disi. Songonilo dang danak markuasi modegeniti poso-posoi ilehon natorasna susu natama mabahen akka parbinotua may tu hebang menambah kekebalan tubuh may ido padoknya kana malo ketika dikasih orang tuanya susu sabutulna paksid do masuk tu si parculo. Itulah kekebalannya. Asama kamang satabi saribo satabi tiki pembinaan di dopak sidik kalangak kami masalah peternakan. Sapuluh tulu contohna anak ni pinahan. HP olah 12 do baris-baris ni ngayat tu siakai nai. Ikko si pamateo do nasa daun. Asa mangulu si 12 karena setiap hal tersebut ada vaksinnya, ada kekebalan tubuh. Jadi satu dari siap pinahani tidak ada kekebalan tubuhnya, ikut mati deh. Imataida mulu karena maro do mantok kos nusongoni. Jadi mularong anak ni pinahamu 20, HP baris-barisnya 10 lalu, ikut pamateo do 2. Dan arong lapatin marpepeng ge lamu gabi parasi do itu. Dudungan nanin daru. Jadi kehidupan orang yang Tuhan berikan taleho rohata songon tu poso-poso na baru tubuh songoni manang parsigatungat hama kamanginang ditongani ngulutta todopan di debata. Jadi dang di sinadongatai hanguluatai daw. Ale pangalehonon ni rohaido songon natoras mangaleho rohana pauli-uli anak konna ditiki poso-poso ada kehidupan di sana, ada sukacita di kemudian hari, ada harapan. Parsigatungatta hido tutuhatai ima rohana ikon sauluak kita rohana betul-betul maka tidakon heheon itu hatta Yesus rohana betul-betul mangalehon na muli ditongani hurian itu hatta atong diurup itu hatta mahita mangula patupahon holong songoninang marsiohot pahebakon harajau ni debata marhite akka silehon-lehon pasu-pasu itu hatta martang yang mahita mau liate male Tuhan dibarita nauli nasahat Tuhami asa parbuhi ni holong na holong rohanami diho akas ikon marsigatung mar haporsiaw na mangulu tuadopanmu na badiay songon poso-poso na ibaru tubuh na mauas disusu na tama na uasan hami Tuhan yaka na dingkan na uli alani say lehon matodim tu hami asa ka na uli na dingkan ditonga ni parsaoran bui hupataridahok kami disadok akang ulu nami marhiti ragam ni pasu-pasum naong nilehon ho Tuhami hatam ali Tuhan nunga hucalo hami say homa napatauhok kami mangalehon rohanami partikian nami pakobasion nami
asa marsitutu hami saluhutna akanaung kinokokmu mangulahon khobartu holongmu sahat tuhami songoni mana kami ali Tuhan marsi haholongan saroha sapikiran sauluan laho patuluson akan naringgan ditongani huriam lumobi di huriamona le Tuhan naing bohoma 50 tahun hasasaha ni barita nauli asa dina marjubileum nung ngagudaku calohami barita nauli hatam patuguhon roha pikiran nang partodion nami sahapon maale Tuhan akan nauli na dinggani di hami asa tong marhite na tarida hajongjongan ni huriam hakabipi Bandung Baraton mabuan lasiroha tutongani humaliang ang ditongani Portibion alitu hajahoba jaka program ni huriam panitia pesta jubileum nanaing marapot songoni Tuhan yaka kegiatan ni PPD dohot akka ulaon na maragam ditongani huriam pasu-pasu may Tuhan saluhutna selehon semangat gogo ditongani ruas ni huriam patulus soni rap dokot parhalado pauliulihon payuninuhon narikot tuhahe bangon ni harajaumu alitu hajahoba saya pasu-pasu na di bagasan parsahiton di hagalion ni pamatang koma Tuhan nama dauni dohot nama ngalehon hamalumon marhiti akka usaha songoninang pasu-pasu si panganon dogok si inumon na pinangan nasida toktong ma parsahalay nang akka namulaulaw na li Tuhan songonina akka nasomardiha-diha humana mangurupi na patongoton akka nadinggani ditongani gulu nasida surduk ko na li Tuhan tanganmu nagok pasu-pasui mangurupi madongani nasida alitu hajahoba sedongani nang akka na di bagasan na pinawuru-buru hinorhon ni hahebangon ni barita nauli koma Tuhan na patuguhon roha nasida asalam marsitutu laho makatidakon ho ditongani parngulon nasida nakpe gudang akka ancaman dohot gudang akka hamaolo di bulus nasida padawa kamara ale Tuhan sa tonga-tongani hami ali tu hajahoba di bagasan mingguon songonang tutik na mangihut pe koma na madongani hami di namulaulaon parbisuhi hami saluhuna salas rohanami patuluson akan adinggani tuhahe bangon ni harajaumu Boi Tuhan saurdot akka ruas ni huriam mamuji pasangapon guarmu di bagasan lasi roha nang dami ni roha shalom matang yang namin marhite Kristus Yesus naung makokop jalamane sana sadosa nami amin marede mahita huhut tapapungu mapiliata Unang kodang sidali
niakon ma peleata ale de batama namina di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut seleon-leon nadingkan dohot naso di basa na mauliutus upasata mi masiana ni lehon mitu hami pilihan nami tuho saya jalo mai kabe wak na usus di jolom pasu-pasu magalar ramoti asa parasia kami pilihanon pati bulhon harajaon mutonga-tonga ni kuriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti tontim asalam tadahami gudang ni selehon-lehon mitu hami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Di Banua Gijang sai pinarbadia magluar sai Roma haraja